Imaynalla kashankichis llajta masis wawqe panakunas ñañas noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kay illapachaw p'unchaypi apamusaykichis kay takiy runa Jorge Curasma Ramos nisqata. Pay takiwasun Kazachok Katyutsa nisqata chayta uyarisun qhawarisun. Imarayku kay qhelqesqa Huascarinca nisqa mañarimun kay takiyta uyarinapaj qhawarinapaj. Chantapis niwan kay qhelqesqa Huascarinca kay takiy runa kashan kay Perú suyumanta nispa. Chayraykus mañarinman kay runamasinchista kay Perú suyumanta qhelqarimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runamanta. Churana chaskisman churarimuchunku tukuy yachayta, chayman jina pichus tinkonqa kay videowan ñawriytawan chay yachayta yachanqa maymantachus kay Jorge Curasma Ramos nisqa. Chayraykus qankuna mañarisaykichis chimparimunaykichista, qhepakunaykichista, k'askakamunaykichista kay canalman imarayku kunan p'unchay qhawarikusun kay takiyta. Chayman jina qankuna qhawarinkichis noqapis chayman jina t'ukusqaykichis nimunkichis. Kunan rimarisaj Castilla qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy jueves les traigo al artista Jorge Curasma Ramos. Él nos va a interpretar la canción Kazachok Katyusha. No sé si lo he pronunciado bien. Esa es la canción que vamos a escuchar a petición del suscriptor Huáscar Inca. También este suscriptor me dice que el artista es peruano. Así es que los hermanos peruanos comenten todo lo que sepan de este artista, dejen sus comentarios en la caja de comentarios para que la gente que coincida con este vídeo tenga buena información y de esa forma buscar más canciones del artista. Bueno, invitarles que se queden a reaccionar junto conmigo porque también ustedes lo hacen. Y como siempre, lo que yo piense y sienta comentaré y ustedes también comenten en la caja de comentarios. Qankunapis llaqtamasi suyarispa qhawarispa imachus rich'arisonqachis kay takiy chayman hina qhelqarimuychis. Kunan qallarina uyariyta qhawariyta, ¿eh? Veremos de qué se trata. Jorge Curasma. Kazachok. Katyusha. Es un baile ruso o casaco. Me por la vestimenta. A ver, ¿qué podemos decir de esta canción conocida a nivel mundial? Yo creo. Es una canción folclórica, rusa también se puede decir, como casaco también se puede decir. Es una canción creada, no me acuerdo el año, pero en la época de la Segunda Guerra Mundial. Si ustedes saben algo más, comenten. Yo más adelante comentaré. Al mismo tiempo, si el artista, yo creo que no canta, sino que interpreta con los instrumentos andinos canciones emblemáticas, como en este caso esta canción, que es Kazachok Katyusha. Es un nombre de una mujer y el Kazachok es una danza folclórica, que es lo que estamos viendo en la imagen del vídeo. Así es que, si ustedes saben, comenten también, así aprendemos más. Antes que me olvide, también pedirles que vayan viendo las lecciones que tengo aquí en el canal, en su diversidad de géneros musicales para el gusto de ustedes y así también sugieran a sus artistas preferidos de sus países y de otros. Qankuna llaqtamasis imata ninkichis kay takiymanta? Kay takiy riqsisqa kay pachapi tukuy suyus uyarinku kay takiyta. Chantapis kay takiy kashan folclórico kay Rusia casaco nisqa. Casaco kay tusuy chay sutikun casaco. Chantapis mana niymanchu chajrusqachus ichapis mana, mana chayta yachanichu. Uyarisqayman hina kay tusuywanqa, kay takiywanqa paykuna yuyarinku imaynatachus kay wayk'anakuy karqa kay pachapi segunda iskay kuti niyman, iskay kuti wayk'anaku kay pachapi karqa. Maypichus kay soviética nisqapi a ver arí soviética nisqapi chaypi paykuna tusurikuq kanku, uyarikuq kanku, yuyarispa. Imarayku? Kay Katyusha nisqaqa chayqa suti uj warmijpata. Kay Kazachok nisqaqa suti kay tusuypata. Chantapis kay tusuytaqa nillankutaq casaco nisqa. Chayta noqa niriyman, chanta astawan ñawpaqman t'ukurisqay nillasaqtaq. Qankuna ichapis astawan noqaman yachankichis, chaytaqa qhelqarimuychis á. Chantapis mañaykichisman qankunata qhawarinaykichista kay canal chay chhika kashan, chay chhika takiykunas kashan, tukuy laya takiykunas qankunapaq uyarikunaykichispaq, qhawarikunaykichispaq. Chayman hina ima takiy runatachus uyariy qhawarimunankichis mañamuychis á. Ama qhepakuychischu kunan uyarinallapuni á. Bueno, decir que con esta canción nosotros hacíamos obras de teatro en nuestros colegios, también danzas, haciendo como brincos y todo nos enseñaban los profesores hace muchos años. Pero, ¿qué puedo decirles de la canción? Aparte de que el instrumento andino con otros instrumentos electrónicos y todo, siempre suena bien. Eso lo tienen que tener claro. Esta canción se trata de una mujer que se llama Katyusha, no sé si lo pronuncio, o Katyusha, Katyusha, yo creo que es el nombre. Estaba enamorado de un soldado que estaba en la Segunda Guerra Mundial. Y esta canción también es un himno popular para Rusia, porque así lo conocieron en todo el mundo. No sé qué ustedes opinan. Sabemos que en la época de las guerras habían gente que se ha separado de sus padres, de sus hermanos, porque era la Segunda Guerra Mundial. Y también era obvio que hubiese personas que estaban enamoradas, ¿no? Es en honor a esa pareja esta canción, pero luego ha sido conocido como un himno popular, ¿no? Soviético, ruso más que todo. Bueno, si ustedes conocen más de esta historia, pues comenten. Así vamos a seguir aprendiendo. También pedirles que me manden saluditos desde qué punto de este mundo me están viendo, así yo también les mandaré saluditos. Qankuna imata ninkichis, noqa ñaqa qonqarqani niyta kay taki runa. kay Jorge Curasma Ramos mana takinchu. Imatachus ruwan, phukun kay sikuta. Chay sikuwanqa kay takiyta pay kay instrumentos electrónicoswanqa chajruspa sumajta uyarichiwanchis kay takiyta. Chayman jina nillanitaj kay takiy kashan munakuymanta. Imaynatachus uj warmi sutikorqa Katyusha, chayraykus kay takiy. Imarayku? Chay warmeqa munakoj uj runata, chay runataj rerqa kay iskay waykhanaku kay pachapi, chayman rerqa. Chayman jina pay munakuspa, yuyarispa imaynatachus munakoj chay runata, imaynatachus pay qhelqespa cartas apachej, chaypeqa yuyarej chay runata. Chayraykus kay takiy. Chayman jina kay Rusiaqa nin himno nacional nispa kay takiyta jap'ikorqanku kay Rusia nisqapi, Escocia nisqapi, tukuy chay suyuspi ya. Chayman jinataj rejsisqa kay pachapi. Qankuna ichapis astawan yachankichis noqamanta, nerqaykichis ñawpajta. Nimuychis, ama qhepakuychischu, chantapis uj jatun napaykuna apachimuwaychis, may suyumanta, may llajtaman qhawamushawankichis, chaytapis nimuychis. Kunan uyarinallapuni. Para muchos quizás el escuchar un sonido, un instrumento con otra canción de otro país no lo es significativo, pero para muchas personas lo es, como en este caso para el suscriptor que me ha sugerido que vea este vídeo. Y también es para aquellos artistas, como en este caso Jorge Curasma Ramos, es importante. ¿Por qué? Porque son canciones emblemáticas, son canciones conocidas. Y lo único que nosotros tenemos que hacer es valorar. Por eso digo, los artistas no tienen fronteras, no se hacen barreras como nosotros. Ellos son libres de componer y de interpretar canciones populares o conocidas con instrumentos típicos andinos, ¿no? Como en este caso el siku. Aquí está haciendo un tremendo, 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 ¿qué les puedo decir? Que me estoy achicharrando ya. Y no sé por qué no puedo encender el ventilador, porque si no el ruido se escucha aquí en el vídeo, así es que ustedes me entenderán que tengo que usar el abanico un poquito. Bueno, también pedirles que vayan viendo los vídeos de principio a fin, comenten, den like y compartan con todas sus redes sociales, así el algoritmo de YouTube seguirá compartiendo con más gente los vídeos que hacemos entre ustedes y yo. Qankuna llaqtamasis ichapis kay taki qankunapaq mani maninchu. Imarayku mana riqsisqachu ichapis riqsisqa qankuna ninkichis ay mana hina. Mana cosa imarayku kay taki runa Jorge Curasma Ramos sikunwan pay phukuspa kay takiyta uyarichiwanchis. Paypaqqa sumaq noqapaqpis sumallaqta. Imarayku kay instrumento andino nisqa tukuy suyuspi riqsisqa kananpaq. Chantapis chayman hina noqanchis yachananchispaq ima takiykunatachus ruwankuman kay takiy runas kay sikuswan, ch'aqwakuwan, tarkawan, moseñowan, chay chhika instrumentos tiyan. Chayman hina noqanchisqa ninchisman, ah, pachi nispa imarayku payqa riqsichin tukuy laya suyusman kay hina takiykunasta kay instrumento andino nisqawan. Chantapis kay Takeyqa folclórico imaynatachus noqanchispa takiyninchis tiyapuwanchis folclore nisqa kikillantaj. Imarayku chayta nini? Takiy runasqa mana perqayojchu, mana chejnikunkuchu. Tukuy takiykunas waj suyusman paykuna phukurinku, sikuswan o sino takinku. Noqallanchis chejnikunchis, noqallanchis imatapis ninchis. Mana yachaqana tiyan. Chaymanqa kusisqas kawsakusun. Chantapis nini kaypeqa ruphayqa ancha ñapis kankarpakushaniña kaypi. Chayraykus kay ima abanico nikun chaywanqa kaypi wayrachikushani mana umphinaypaj. Chayman jina nillanitaj qankunata qhawarinaykichista videos qallarikusqanman hasta tukukunan. Munani nispa qomuychis, churarimuychis chaskis, chayman jina ya apachiychis tukuy laya redes sociales niykichisman. Chayman jinataj kay YouTube tukuy laya suyusman apachinqa videos, chayman jina runa siminchispi rejsisqa kanqa. Kunan uyarinallapuni ya. También decirles que estas canciones en los colegios sonaron mucho. No sé si ustedes en sus colegios lo escucharon, en el mío sonó mucho, como les decía, bailamos en las horas cívicas, también haciendo ejercicios con los profesores de educación física y muchas cosas. Era una canción divertida porque se bailaba brincando, como se está viendo en el vídeo, en las fotos que ponen en el vídeo. Son bonitos recuerdos, pero el fondo de la canción es muy triste. Es muy triste porque es una desesperación de no poder saber de cómo está el ser querido, ¿no? Porque está en la guerra y la mujer tiene nostalgia y tantas otras cosas. Así que si ustedes recuerdan algo, pues comenten. Y también enviarles un gran saludo a todos ustedes y, como siempre, voy a dejar el link del vídeo para que ustedes vayan a ese canal y ver si les gusta lo que encuentran en ese canal, pues ya se suscriben. Hasta aquí, hasta otro vídeo, gente. Qankunapis llaqta masis uyarisawankichis kay hina yuyarini imaynatachus escuelapi kasaqtiy yachay wasipi kasaqtiy noqa tusuq kani kay takiykunasta, chayman hina profesor yachachij kay ukhunchis imaynatachus jaqay ladoman kay ladoman kuyuchikuq kanchis, chayqa profesor de educación física niq kanku, chay yachachiqqa tusuchiwaq kayku, chanta phinkispa noqayku tusuriq kayku. Chantapis nini kay takiy kusisqa kanapaq. Chanta nini noqa arí kusispa tusurisunman. Ukhunpitaqa llaki imarayku uj warmi suyakuq chamunqachus manachus waynan wayk'anakupi kasaqtin wañunmanchus manachus nispa ichapis t'ukuriq chaymanta kay takiy ancha llakiyuq. Chayraykus imatachus qankuna yuyarinkichis chayman hina qelqarimunchis, chantapis k'aytuta hina saqesqa kay canalmanta qhawarimunaykichis chay canal qankunaman qhepakuy munankichis chay qhepakuychis. Kunan tukuchina uyariyta, chantapis uj hatun napaykuna apachimuykichis qankunapaq. Kunan tukuchina uyariyta. Terminemos de escuchar. Bueno, así hemos terminado de ver este vídeo, así que nos vemos en el próximo. Kaykamalla llaqta masis waj videopi tinkusun.